Isor para koa tu etu tu pap ase de koise. Etu tu poison tu khai ase de koise. Praise the Lord, skip nokuribi de. Etu message para apni pap te jabole thakia para bachai dibole ase. Aro apni dangor asis hobole ase. Etu nimite skip nokuri na sai dibi de koi kena etu request kuri ase. Isor para ami ke three bar repeat sopna dikhai dise. Isor laga servant khan nimite. Etu nimite ami khan bhal para hunibi de koi kena etu janai dia ase. Isor para koa tu etu koi dia ase, etu koi ase. Moi aji kobole mon jai tu na, ami khan bishi jun para pap tu chor manu ke, bia jis kha ke, misa koa manu ke, na ami khan etu khan hi pap ase koi kena bhabna kuri kena thaki. Hoile bi Isor laga servant khan bi kuntu jaga para pap tu kamai kena thaki ase, kuntu jaga para Isor logote dur hoi, etu nobuji kena manu bishi jun thaki, aru etu tu ami khan ke bukhibole napara laga pap nimite hoi jai. Etu nimite Isor para ami ke koa tu na, etu koi ase. 10 tithes tu tai laga ase de na. Bishi jun para Isor laga servant khan, apni manu ke prarthana kuri kena healing kuri dia ase. Manu laga ke prarthana kuri kena tai khan la family problem solve kuri dia ase. Tai khan la financial problems bi solve kuri dia ase. Tai khan la family te apni khushi bi ani dia ase, apni para prarthana kuri kena. Etu time te manu kunba para khushi pai kena, "Oh, Isor laga servant apni khan ke na, oh, etu moina laga poisa tu na, 10 tithes tu moi apni ke dia ase de, church ke dia aru apni ke dia, Isor laga kam kura khan ke dia tu eki ase," koi kena, "10 tithes tu apni ke dia ase de," koi kena manu khan para die. Etu time te Isor laga servant khan para etu 10 tithes tu loi kena nijor para use kuri die. Isor para koa tu etu tu pap ase de koise. Etu tu poison tu khai ase de koise. Etu nimite aji moi kobole mon ja tu etu 10% tu ami khan laga nohoi. Etu 10 tithes tu Isor laga ase de. Etu 10 tithes loi kena bishi jun ami khan galti kuri ase. Isor para etu koi dia ase. Kunba para apni para healing kuri dia nimite, apni para prarthana kuri kena tai khan ke problem solve kuri dia nimite, khushi ani dia nimite, manu para kobo, "Etu moina laga 10 tithes tu apni ke dia ase de," koi kena. Etu time te ami khan kobole ki ase? Etu 10 tithes tu, etu 10% tu ami khan laga nohoi o. Etu tu Isor laga ase. Etu tu apni church te dibi de koi kena etu sikai dibole bishi ami khan laga right ase. Aro manu khan ke bi kobole mon ja toh, apni hoi, apni ke Isor laga servant ekta para apni ke prarthana kuri kena healing kuri dibo, apni ke prayer kuri di kena apni ke blessing ani dibo, apni laga family problem bi solve kuri dibo pare. Hoile bi na, etu 10% toh, etu moina laga puisa toh na church te dia aru Isor laga kam kura apni khan ke dia toh eki ase de koi kena tai apni khan nidibi. Etu apni khan para etu 10% tu manu ke dia tu etu para apni pap kamai ase. Etu 10 tithes tu, etu 10% tu Isor laga ase de. Manu ami khan laga nohoi. Kiman bi healing power thakia manu ekta bi hobi, kiman bi atma te takat thakia manu ekta bi hobi, etu Isor nohoi, etu manu ase. 10 tithes tu apni Isor ke hi dibo lage. Hoi, apni ke prarthana kuri na healing kuri dia manu ke, apni ke prarthana kuri na blessing ani dia manu ke, apni ke prarthana kuri na apni laga family laga problem solve kuri dia manu ke, apni dibole mon ase koile, khushi para dibole mon ase koile, dusra ekta apni upai kuri na di lobi. Dusra ekta line para apni dibi. Hoile bi khushi paise koi kena Isor laga share tu tai ke nidibi. Etu time te bi apni pap kamai ase. Ketia ami khan Second King te Bible te sai kena jaise koile, Naaman leprosy tu Elijah laga kotha para tai Jordan River te tai laga leprosy sob healing hoi jaise. Etu ke khushi pai kena Naaman para ki koise, Elijah ke puisa bi dise, gold, puisa khan, kapra khan bishi dise. Hoile bi Elijah para loa nai. Isor para free para healing kuri dise, moi bi eneka he kura ase, moi nolobo koi kena Elijah para loa nai. Hoile bi Gehazi, Elijah laga Gehazi para ki kurise, Elijah para mangi ase koi kena Naaman laga hath para tai misa koi kena tai para loi dise de. Elijah ke dia laga saman puisa khan. Etu piche te Naaman laga leprosy sob toh Gehazi ke lagi ja ami khan Bible te bishi bhal para dikhibole pari kena ase. Etu nimite etu laga pap na eneka laga pap toh ami khan laga opor te ahi jaile ami khan dur hobole naparibo. Ketia Acts chapter 5 te bi ami khan sai kena jaise koile, Ananias aru Sapphira tai jun pra Isor laga manu khan osor te na iman te hi bika ase koina 10 times komti dibole nimite tai jun misa koa time te tai jun bi tate mori ja ami khan Acts chapter 5 te Bible te bi bishi bhal para dikhibole pari kena ase. Etu nimite aji ami khan bujibole toh ki ase? 10 times tu Isor laga ase. Apni aru ami kiman bi atma te takat thakia laga Isor laga servant bi hobi. Kiman manu khan para khushi pai kena, "Ei, apni ke itu moina laga 10 times tu Isor ke dia aru apni ke dia tu eki ase de," koi kena dia time te ami khan itu nolobi. Ami khan para takhan ke najana khan ke ami khan sikai dibole olai jai. Aru itu loi dise koile toh itu poison ekta loi dia ekta hisab bi hoi jai ami khan. Itu nimite ami ke bi bishi bhag ahi thake. Itu par laga moina laga 10% tu moi apni ke dibo. Nohole apni para prarthana kura pichete moi laga kam tu success hoise. Itu nimite itu laga 10% tu apni ke dibo koina moi ke phone bishi call kore. Apni laga Google number tu ki ase koi kena. Hoile bi moi takhan ke koi, "Oh, itu nohoi. 10 times tu manu ami khan laga nohoi o. 10 times tu Isor laga ase de." Apni khan bi 10 times tu Isor ke nohoi kena manu ke di kena apni khan bi pap tu nakamabi. Aru moi bi itu 10 times tu loi kena pap tu nakamabo de koi kena moi bishi jun ke sikai de, bishi jun khushi bi pai. Itu nishina aji Isor laga icha, Isor para itu dikhai dia tu ami khan sob ke morom lagia nimite, bhal pa nimite dikhai dia ase. Galti kuri kena apni 10 times khai kena, galti kuri kena thakia khan bi aji itu moi la video tu sai kena aji para bodli kuribole try kuribo ami khan. Aji para change kuribole try kuribo. Itu 10 times tu mokhan laga nohoi, itu 10 times tu Isor laga ase de koi kena ami khan bhal para janibo. Aru jani jani kena misuse kura khan bi thake. Eku nohoi toh, eku nohobo niki laga para ami khan pap kama khan bishi thake. Itu eku nohobo niki laga para ami khan life tu hell te jai jabo olabo. Kiman deri tak Isor laga kam kuri kena thaki na bi, itu 10 times misuse kura nimite hell te jabole laga situation te pongji jabo. Itu nimite Isor para ami ke ek bar bi nohoi, dui bar ami ke repeat dikhai dia nimite aji moi itu Isor laga revelation, Isor para kitu koise, itu ami loi kena ahi ase. Itu nimite morom para ami khan aji para toh sida bhabna, sida rasta te thakibo de koi kena Isor laga servant khan ke bi etu koi dia ase. Aru kiman jun para 10 times tu Isor laga manu ke dile bi hoi jabo niki laga bhabna para thakia khan bishi jun thake. Church te nohoi kena, Isor ke nohoi kena, Isor laga servant ase tai bi, Isor laga servant ase tai ke dile bi hoi jabo niki 10% tu koi kena bhabna kura khan bi bishi thake. Hoile bi etu nohoi, 10% tu Isor laga ase, aru Isor ke dibole lage de koi kena khata para ami Isor laga revelation eman ani dia ase, ami khan sob opor te Isor he bless kuri dibe.